Di'ak ba maluk haree-na'in kanál YouTube Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Nu'u Vai Magno. Ne'e daudaun ne'e iha ona jam 10 mate, sini ke biasa kata daudaun ne'e husi Povu Timor-Leste, hela taekwondo prezidente loke durante loron tolu husi loron 6 to'o loron 8 fulan Dezembru tinan 2026. Nune'e ita-boot sira bele hatene kle'an liután informasaun klaru kona-ba ida-ne'e, mai ita bá akompaña direta husi Taekwondo, Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Di'ak, atu hatete katak daudaun ne'e husi parte Dojang Lospalos nian kontra Dojang Kun husi Dili. Ida-ne'e atu informa ba ita-boot sira katak Dojang Koni mak husi sudut azúl no husi Lospalos nian mak sudut merah. Komu ita-boot sira hatene kle'an liután, mai ita bá akompaña nafatin informasaun. Ya. Ida-ne'e maka ita hatene katak ne'e maka hanesan eventu husi Federasaun Taekwondo Timor-Leste nian ba tinan ida-ne'e. Ne'e maka hetan suporta husi Prezidente Repúblika. Akompaña nafatin iha ne'ebá atleta junior sira mós iha kompetisaun, sira mai husi Dojang oioin ne'ebé maka iha ita-nia rai-laran ne'e. Tuirmai ita akompaña nafatin husi parte Dragon UNTL sei kontra ekipa sira ne'ebé joga. Tuirmai ita akompaña nafatin informasaun husi live streaming Timor Post. Di'ak maluk sira ne'ebé akompaña informasaun, agora daudaun Dojang husi Dragon Intel kontra husi Dojang Lospalos nian. Entaun ita-boot sira atu lalika atu hasees hanesan ami-nia kanál. Mai ita akompaña nafatin. Maun Mister. Di'ak maluk sira, mai ita akompaña nafatin ida-ne'e mak fighter husi taekwondo, atleta Dragon kontra atleta husi Dojang Lospalos. Entaun ita-boot sira keta haluha atu hadook, lalika atu hadook hanesan ami-nia kanál, mai ita akompaña nafatin. Nasionál. Ronda primeiru. Hati-hati. Detik, detik. Tau krikan. ne'ebé Di'ak, maluk sira, ita bá akompaña nafatin. Di'ak, maluk sira, ne'e mak live streaming husi kanál YouTube. Mós katak ita-boot sira sei akompaña nafatin iha tempu tuirmai.